Ulungia he fetuʻu ʻo e mole. Fakalau he kelesi ʻo taimi. Ko hoku palataisi. ʻAsi ʻo Tolosalio. Naʻe tui mei Moʻunga ʻŌlive. Vai ola ʻo e kovinānite. Piliote ai he talite. Vete ange ʻete velenga. Vete ange fakafolofola. Foki ki siʻoku lakaʻanga. Ki Honolulu e loea. Te u tangi pē mo toe. Te u tangi pē mo toe. He nunuʻa ʻosi ʻete tokanga. ʻOku maʻa e ʻofa taʻengata. Loʻimata Funani ko e ʻofa. ʻUha ʻi he lōvai ʻo natula. Natula. ʻAmi ʻa e manupuna. ʻOku ne ʻinasi he fonua. Vete ange ʻete velenga. Vete ange fakafolofola. Foki ki siʻoku lakaʻanga. Ki Honolulu e loea. Vete ange ʻete velenga. Vete ange fakafolofola. Foki ki siʻoku lakaʻanga. Ki Honolulu e loea. Mālō hoʻomou lelei ki he hoʻatā ni. ʻOku ou fiefia foki ke u talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia, ko e Pulutousa, ʻa ia ʻoku fakahoko atu pē mei heni, ʻi he ngaahi taimi pehē ni, hangē ko ē naʻa ma fakahoko atu ʻi he uike kuo ʻosi, pea ʻoku ma toe fiefia pē ʻa e Pulutousa ke toe fakahoko atu ʻi he uike ni, ʻo kiʻi lele hokohoko atu ai ʻi he ngaahi uike ko eni, ka hoko mai ʻa e polokalama ʻiloa ko eni ʻoku mou ʻiloa ko e Pulutousa. Ka kimuʻa ia ʻoku ou loto pē foki ke u fakatapu atu kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Takilotu, kia pehē foki kia Haʻa Matāpule, Tonga kotoa pē kimoutolu ʻetau polokalama ko eni. ʻOku ou ʻilo pē ko e ʻaho ni, ko e ʻaneafi, ʻaho ni, pongipongi pea mo e Falaite, ko e ngaahi ʻaho lahi ia ʻetau sio sipoti ki Tonga, ʻi he ngaahi sipoti fakakolisi ko ia ʻoku lolotonga fakahoko ai ʻi he fānau, ʻi heʻetau fānau, longaʻi fānau he ngaahi kolisi, ʻoku fakahoko e ngaahi sipoti ko eni pea ʻoku live stream atu ʻi he peesi kehekehe ʻo aʻu pē ki he peesi ko eni ʻa e Vipon live stream ʻoku mau share atu ai e ngaahi ʻata ko ia sipoti, ʻa ia ʻoku fakahoko mai pē mei Tonga, ʻe he ngaahi kautaha letiō, hangē ko e letiō ko eni e broadcast, Broadcom. Ka ʻi he faingamālie ko eni hoʻatā ni, ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko atu, hangē ko e polokalama ʻiloa ko eni ʻoku fakahoko atu ʻa e Pulutousa. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa Fale ʻAisi ʻi he hoʻatā ni, ke lava ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he hoʻatā ni, ʻoku ʻikai ke mou sola kia Fale ʻAisi, pea mo e ngaahi polokalama ko ia ʻoku ma faʻa fakahoko atu ʻi heni, hangē ko ia ko e uike kuo ʻosi, naʻa ma launch atu ai ʻa e kamataʻanga ʻo e kemipeini ʻa Fale ʻAisi ke ne hoko ko e fakafofonga Fale Alea ki Tongatapu ʻUluaki. ʻA ia naʻa ma fakahoko atu ia ʻi he uike kuo ʻosi, pea ʻoku loto lelei pē ʻa e Pulutousa ke nau hokohoko atu ʻa e ngaahi polokalama ko eni ki he Fale Alea, kemipeini Fale Alea ʻa Fale ʻAisi, pea ʻoku fakamālō loto hounga ki Pulutousa, lava ke nau kei sponsor ʻetau polokalama mo kei fie ngāueʻaki ʻa e kautaha ni, ke hokohoko atu ai ʻenau ngaahi polokalama ko eni ʻoku ʻoatu ke tau vahevahe ai ʻi he uike kotoa pē. ʻE Fale ʻAisi, fēfē hake ki he hoʻatā ni, fakaʻamu pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei Sacramento hena, fēfē hake fāmili pea mo e ngāue ʻoku fakahoko hena. Mālō e lelei, Sylvester. Ko ia. Mālō ʻetau lava, tau mo e ngāue mei hena. Ko u pē tuku ʻa e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi. Tau lama hao, lama fai ki heʻetau moʻui. Tau toe aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Lolotonga e feʻamokaki ʻa māmani ʻi he mahaki, ka ʻoku tau kei hao. Pea ʻoku ou pē tuku ʻa e fakaʻapaʻapa ki he Laʻā ʻo Tonga, kei tuʻu holoaki, maʻa hono fale, Haʻa Moheofo, maʻa ki he Palēmia, mo e Fale Alea ʻo Tonga, maʻa kia Haʻa Houʻeiki, kau matāpule, ʻoatu e fakaʻapaʻapa kia Haʻa Lotu, Haʻa Faifekau, Haʻa Taulaʻeiki. Pea ʻoatu e fakatapu ni ki he sola mo e vūlangi ʻi he mapelu ʻo e kolope. Fakamālō Sylvester koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻoku ke fai mei hena. Tau fehokotaki ai ʻa e Sumu ʻo tau lava ke tau ngāue vāofi, hangē pē ʻoku ʻi hena, hangē pē ʻoku ʻi heni. ʻI he fakatekinikale mo e kae ʻumaʻā e teuteu ko eni ki he lele, pea mo e ʻikai ke tau toe lau ha meʻa, kuo ʻosi mahino te u lele, pea meʻa pē ʻa Kolomotuʻa ʻoku fai, ko e tohi ʻa Siaosi, pe ko Ofo, pe ko hai. Ko hai ko ē ʻoku nau loto ke tohi ai. ʻAtā, tēpile ena ʻoku ʻatā. Ko ʻeta meʻa pē ʻoku fai, ko ʻeta hili atu, ko e hā ʻeta saame ʻe fai. Ko e hā e veesi lauloto te ta fai he fuʻu tēpile mahu ko ia ke ʻave maʻa e kakai. Ko e meʻa pē te ta fai. Tukuange pe ko e hā ʻeta kiʻi, ka ko e meʻa pē ia ʻoku faingataʻa ke ʻilo, te u lele maʻa Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai hoku fanga kiʻi tokoua ai, ʻoku ʻi ai hoku fanga kiʻi fāmili ai, ʻOku ou loto ke u lele kia nautolu. Naʻa lava ke u ʻalu, pea kapau te u lava, ʻoku ou loto ke ʻave meʻa ko ē naʻe fakakaukau ki ai ʻa Keneti. Sylvester? Ko ia. ʻOku ke ongoʻi pē? ʻIo, ko eni ʻoku ou ongo mai pē ʻe Fale ʻAisi ka ke hoko atu pē. Keneti naʻe pehē, Keneti, fakalea ʻaki he kakai, ʻoua te ke nofo pea ke fakakaukau ko e hā e meʻa e fonua mo e puleʻanga ʻe fai maʻau, mo houʻeiki. ʻOua te ke nofo pea ke fakakaukau pehē, ko e hā e meʻa houʻeiki ʻe fai maʻau, pe ko e puleʻanga. No, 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 no. Don't do that. Pehē Keneti, nofo pea ke fakakaukau. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai maʻa e puleʻanga, maʻa houʻeiki, maʻa e kakai, mo e fanga kiʻi tokoua, mo e fāmili. Ko e ʻuhinga ia ʻeku lele ko eni. Pea ʻoku ou ʻomai ʻa e ngaahi foʻi structure pē ko e fiemaʻu vivili ʻa e kakai. ʻI he ako, ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he hā, meʻa kotoa pē ko ia, fuʻu meʻa tatau pē. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fie ʻomi. Ke u ʻalu mo ia, ke u lele ʻaki ki Kolomotuʻa. Pea hangē ko e lau, is open house. ʻO hangē ko e lau ko ē ʻa e help yourself, self service. Faʻifaʻiteliha pē pe ko e hā hoʻo meʻa. Ko e ta meʻa pē ʻoku fai ko e tuku atu e fuʻu tēpile, fakafonu atu, pea faʻiteliha Kolomotuʻa. Te nau ala ki ai, pe ʻikai. Mahino, Sylvester? Sylvester? You hear me? Suli? Suli? Nani? Mālō, kātaki pē mahalo ko e kiʻi motuhia atu ʻema polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni mo Fale ʻAisi. Ka ko eni ʻoku toe feinga pē ke Fale ʻAisi, ʻoku ongo atu pē. ʻIo, ʻio. Hoko atu ko e Fale ʻAisi ka ko e motu mai pē ʻi he neti. Ok, ko eni ʻoku toe kiʻi leʻo lelei mai heni. ʻO ia. Ka ko e meʻa ia, Sylvester. Ko e fakakaukau ia. Ko e fakakaukau pē ia te u lele ki Kolomotuʻa. Te u lele ki he ʻoku ou nofo ko eni, ʻoku ou maʻu ʻapi ki Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai hoku ʻapi kolo ʻi Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai hoku ʻapi ʻuta ʻi Kolomotuʻa. Fāʻeleʻi au ʻi Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou, ko e tuʻu ko eni he taimi ni ʻoku ou loto ke u lele Kolomotuʻa. Hangē ko e tā lau ko ia he kuo ʻosi, pea toki faʻiteliha ʻa Kolomotuʻa ia. It's open. It's open for anybody. Ka ʻoku nau fie tohi au, go ahead. ʻO, ʻikai ke nau fie tohi, it's okay. No problem. No problem. Ko e pole pē eni ʻoku ou fai. Kapau te u ʻalu, ʻi ai e ʻū meʻa lahi te u hanga ʻo tokoni ʻi Kolomotuʻa. Te u tanu e hala, hangē ko e tā lau ki ai, tanu e hala, te u fakamaʻa e vai ʻe ano, te u ngaohi e foreshore, mei Ko Kolomotuʻa ko e fuʻu kolo ʻoku lōloa hono matātahi. ʻOku hangē ko e tuʻu ko ē ʻa LA, Long Beach. Ko e matātahi lōloa ʻi Long Beach. Te u ngaohi e meʻa ko ia ko e Long Beach ia ʻi Tonga. Te u ngaohi ʻa e tahi ko eni. Ko ia. Mahino, ka te u tanu e hala, te u fakamaʻa, te u ngaohi ʻa Kolomotuʻa, ke go back, ke hoko ko e kolo tau, mo e kolo hau ʻo ʻOtufaleni. Popo, popo. Mai? Ko ia. Ko e tui ʻe Fale ʻAisi ko e uike ʻosi foki naʻa ta ʻosi kamata mai ʻeta hanga ko ē ʻo fakavaʻe mai ko ē ʻeta kemipeini ki Tongatapu ʻuluaki. Kei tokolahi pē kakai naʻa nau hanga ʻo fehuʻia. Ko e hā e ʻuhinga lahi ʻoku ke fakaʻamu ai ke toe hū ki he malaʻe ʻo fili Fale Alea ʻi Tongatapu ʻuluaki, ʻoku nau sio pē, ko foki ko ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e fakafofonga Fale Alea lolotonga Tongatapu ʻuluaki ko Siaosi Pōhiva. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kau tangata kehe naʻa ke mention foki he kamata ko ʻOfa Niumetolu ʻe kemipeini mei Tongatapu ʻuluaki, ka ʻoku kei fehuʻi he kakai, ko e hā e makatuʻunga lahi naʻa ke fakakaukau ai ke ke hū ki he malaʻe ʻo fili Fale Alea he taʻu ni. Naʻa ke ʻiloʻi pē Sylvester naʻe ʻikai ke u, naʻe ʻikai, Tofiʻa Ano ʻeke mai pea naʻa ku ʻikai pē ke u. Naʻa ku ʻosi atu, naʻa ku ʻosi lau lele ʻi puke. Ko ia. Toko 15 pē, toko 15 pē naʻe fili au ʻi puke. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u loto siʻi ai au ia. Toko 15 ko ia naʻa ku laka au ia he toko hiva. He mau foʻi lele ko ē he 2010. 10. Laka au ia he toko hiva. Naʻe ʻata mai e taha naʻe toko taha pē naʻe fili ai. Laka au ia he toko hiva ʻi Tongatapu. ʻI he mau foʻi lele. He vahe ono. Mahino? Neongo naʻa ku toko 15. Ka naʻa ku laka au he toko hiva. Sai. Ko e tuʻu eni pea naʻa ku ʻosi atu pē kuo ʻosi motuʻa au ia ki he lele ki he Fale Alea. Ka ko e foʻi fehuʻi naʻe fai mai he fefine, he uike ua kuo ʻosi. ʻO ne pehē mai, Fale ʻAisi, ko e hā e meʻa ʻoku ke lele ai ki he Fale Alea? Hangē pē ko u pehē pē ko ʻene palafu, pe ko ʻene kiʻi, ē? Pea u nofo fakakaukau ʻo pehē, ʻoku ʻiloʻi nai he fefine ko e tama hala eni, ʻoku palafu mai ki ai pe ʻikai. Ē? Te u lele, ko e huni au faingata, te u lele au ki he Fale Alea. Ē? Pea ko ʻeku nofo ko ē ʻo seti atu, ʻikai ke u ʻalu au ke toe fakauouaʻi e lele ko ē ʻa Poasi Tei. Ko Poasi Tei ʻoku lele he mau vahe. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke u loto au ke u toe ʻalu au, ʻoku ou sio atu au ki he langa fonua ʻa Poasi Tei. ʻOku fika ʻuluaki ia kiate au. ʻA e anga ʻeku tuʻu ko ē ʻo sio. Mo hoku fakakaukau. Ki he tuʻi, ki he houʻeiki, ki he puleʻanga, ki he siasi, ki he fāmili, ki he kāinga. Teʻeki ai ha minisitā pehē ia. Ke tuʻu, pea ne fai e ʻū meʻa, ʻoku fai lautohi fakasāpate. ʻOku hā, mo hā, mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻOku ʻilo ia ʻe Tonga. Ē? Pea meʻa ni te u ʻalu atu mei muli ke faka, ko te ʻalu atu mei muli, te te ʻilo, te te laka ʻo fai ha ngāue. Pea kapau ko te te ʻalu atu ke fai ha ngāue, ke laka he ngāue e tama ko ē ʻoku ʻi ai. Pea kātaki nofo koe heni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, ke ke ʻalu atu ʻo puhi veve. Ka ʻoku sai pē ʻa Tonga ia. ʻOku pau ʻoku fai ʻe he tama ia ko e motuʻa ʻa e ngāue. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou ʻalu ai ki Kolomotuʻa, ko hoku fāmili ai. Mahino? Taʻu ʻe fiha ngofulu ʻene lele mo e meʻa, mo e laulau pē ke ʻai pē ke meʻa, ke toʻo he meʻa. Ko e foʻi kau ia, ko e ʻiloʻi kapau te u ʻalu he fakalongolongo e fonua. Mahino? Ko e meʻa eni ʻe fakalongolongo ai. Te u hanga ʻo ʻai ʻa e vahenga. ʻA e vahe ko ē kau Fale Alea. Te u feingaʻi ke ʻai pē tola taha ʻi he taʻu ʻa e vahenga ko ē kau Fale Alea. Mahino? Ko ia, ko ia. Mahino? He ko e meʻa fai ai ʻe ke, ko e hā Sylvester? Money. Ko ia, ko ia. Ē? Pea ʻomai leva mo e lau ʻa Sīsū, talamai Sīsū ke hā? ʻAve meʻa ʻa Sisa kia Sisa, ʻave mafai kia Sisa. Pea fakafoki ʻo taki tola taha e kau Fale Alea, ka ke sio fakalongolongo e kau tama. Mahino? ʻE pehē atu, ʻe, mo mai ʻo minisitā, talamai, no, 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 bulldozer, no. Pull, you pull, you bulldozer. Ke mau tō ngāue tola taha. Sai, ʻikai ke nau toe fie minisitā nautolu. Ko hono ʻai tolopu e meʻa ki lalo, pea ʻave meʻa ʻa Sisa kia Sisa mafai, Mahino, ka tau fakalongolongo. Ko e, sio ki he mālie, mālie, sio ki he mālie ko ē ʻa e lēsoni, ē? Ko e kamata, kamata, kamata lahi e ngaahi meʻa. Tala mai, tala mai e toe kaila mai ha taha e kau tama. Ē, te ta kaila atu mo maʻu minisitā. Ē? ʻO aʻu pē atu ke mo maʻu palēmia kae tola taha, heʻikai toe fie haʻu ha taha ia. Ē? Heʻikai ke te fie Fale Alea ha taha ia he taimi ko ia, Poto. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti ai, ē? Mālie tama e foʻi kamata. Ko e foʻi ʻaitia ia, ko e foʻi ʻaitia ia. Kau ka ʻalu, ko e tō fiha ʻene kakai, tala mai te u ʻalu ʻo tolopo e meʻa. Ko ʻenau aʻu pē ko ē ki he Fale Alea longo mate ʻikai toe lea ha taha ia. Faʻo nautolu ia. Faʻo nautolu. Fale ʻAisi, Vaea, Tangitau, Meipuke, I'm gonna change it. Te u tolopu hifo e 60,000, pe ko e taha kilu, tolopu hifo ki he vaeua, kamata he vaeua. Vaeua, kae feingaʻi hake Leipa. ʻA e Leipa ko ē kakai ke ʻalu hake ki ʻolunga. Mahino, ʻoku ʻi ai e fuʻu kau toʻa hena ʻoku ngāue houa ʻe 16 he ʻaho. Kae totongi pē tola 8. No, I'm gonna change it. Ko e ʻova pē hoʻo ngāue houa 8, time and a half. ʻA e houa 9 ia. Mahino? Mahino? Ko ia. Time and a half. Ko e foʻi konga ia ʻoku mālie ʻaupito ē, Pulutousa, ko e uike kuo ʻosi foki ʻeta polokalama ko hono kemipeini. Naʻa ke ʻiloʻi pē foki ē, ʻeke mai he kakai ko e hā hoʻomo polisī ki Fale Alea, ko e hā, e hā. Ka naʻa ta talaange kia nautolu. Ko maua, maua kamata mai mei he hiku. Tali fehuʻi maua he polokalama kuo ʻosi. Ko e polokalama ko ē uike ni, ko ʻeta toki kamata eni ke ʻoatu ha fanga kiʻi polisī, ē? Ke sio ki ai hotau kau. Ko e ʻulu, pea ʻikai ke ngata he ta ala he ʻulu he ʻaho ni e ngaahi foʻi ʻulu. Pea ta ala ʻo sitina he foʻi ʻulu. Sitina he ʻaho ni. ʻAi, ko ta aʻu mai ni kuo ʻosi e hiku, ko ta aʻu mai ni ki he foʻi ʻulu. Ko sitina pē ni ki he fuʻu ʻo mānava eni he foʻi ʻulu. Ta ala ko ia, ē? Ko e meʻa fai ko e tolopu. Ko e tolopu e vahe. Ka nau fakalongolongo. Ko ia. Pea fakafoki e meʻa ʻa Sisa kia Sisa, ʻave e meʻa ʻa e ʻEiki ki he ʻEiki. Pea ʻosi, pea tolopu ʻenau totongi. Feingaʻi hake masiva ke ʻalu hake ʻolunga. ʻEnau vahe. Tamai foki he meʻa he tamai he niʻihi ia. ʻOku tapu foki Tonga e ngāue pōpula. ʻA e ngāue taʻevahe. ʻA ia ʻoku hangē pē vahe tola taha foki ha ngāue taʻevahe. ʻA ia ʻoku nau tamai foki ʻoku ʻikai ke ngofua ʻi heʻetau konisitūtone ʻi Tonga ke fakangāueʻi ha taha taʻevahe, tuku kehe pē kinautolu ko ia ʻoku nau ʻi ʻapōpula ʻoku ʻikai ke ʻange hanau vahe. Ka ko e hā e meʻa ʻe solova ʻaki kapau ʻe ʻunu e kau tama ki he konga ko ia, ʻo tamai nautolu ʻikai ke lava tali hoʻo fokotuʻu ko e ʻuhinga he tapu e taʻevahe ʻi Tonga. ʻE Savesa, ko e ʻuhinga ki he hā, ko e fē foʻi konga ʻoku nau hū mai ai. ʻA ia foki, ʻoku nau tala mai ko e kapau ʻe tuku hifo e vahe ʻo tola taha. Tola taha, oh, Fale Alea. Savesa! Oh, come on, come on, come on, come on, come on, wake up, wake up, Kolomotuʻa, smell the coffee. Wake up! Ko e anga ʻeku talanoa, ko e anga ʻeku fakalea. Ka te u tolopu, heʻikai tolopu tola taha. Te u tolopu hifo ke vaeua. Ke vaeua pē, ā? 60,000 he taʻu, come on. ʻAi, tolopu hifo 30,000. Naʻa tama naʻa ne fakaangaʻi e nofo hōtele mo e fakataha mo e puna fakapuna fuʻu kau ʻalu. ʻAlu hake tama ʻo palēmia, ʻalu ʻenau fuʻu kau ʻalu mo e nofo hōtele mo e meʻa. Ko e meʻa ia ko ē te u tolopu. Fale ʻAisi, tolopu ʻi, te u tolopu ʻe au vaeua, tau pehē vaeua. Pau ko e 60,000 e meʻa, ʻalu hifo 30,000. Heʻikai ke tola taha. Please, please, wake up. Ko ia, ko ia. Be nice. Mahino, te u hanga ʻo fetukuʻaki ke meʻa. ʻE faifai pē, pea tuku hake meʻa ke ʻalu ki ʻolunga, tuku hifo nautolu ke ʻalu. Ko e lahi ange hono lomi ki lalo, ko e lahi ange ʻenau fakalongolongo. Ko ia. He ko e kē, ko eni, ko e kē he mafai, mo e hā, mo e paʻanga. That's it. Ko ia. Ko e ta kiʻi kamata muʻa mei he ako. Ta kiʻi haʻu mei he ako ko e ʻuhinga ke ta kiʻi sio ange, ke ta kiʻi fakaʻaliʻali ke, manatu foki ko ʻeta kemipeini eni ko ʻeta fakaʻaliʻali, hangē pē eni haʻatau fili misi. Ta kiʻi fakaʻaliʻali ki Tongatapu ʻuluaki. Ko e hā e ngāue te ke fai ki he ako, ke lava ke lelei ange ai e ako ʻi Tonga, tautautefito ki he vāhenga ko eni Tongatapu ʻuluaki. ʻE, Sylvester. Ko. Te u hanga ʻo fulihi e silapa ko ē ʻa Tonga. Heʻikai te u fulihi, ka te u feinga ke mau work out mo e kau poto. mo e kakai ko ē he ako. Mahino? Ē ko e meʻa pehē ni, ʻo pehē ni Sylvester. Te tau ako hisitōlia, te tau ako siokālafi, te tau ʻai e tohi ko ē, ʻai e tohi ko ē. ʻOsi ko ia, taimi ni. ʻOku ʻi heʻeku laʻi nima meʻa kātoa ʻa māmani. ʻOku ou pukepuke he ʻa māmani, he kiʻi telefoni. Te kūkoloʻi pē saienisi haʻu kātoa meʻa ka. Kūkoloʻi hisitōlia haʻu kātoa meʻa ka. Kūkoloʻi e everything right there. ʻIkai ke tau toe fuʻu ako tautolu ia. Ko e meʻa ʻe fai ko e kiʻi pau ʻe pehē ko hoku kiʻi foha ʻe toketā. Ako toketā pē mei lalo, ʻene kiʻi ʻalu hake, kumi ʻene meʻa ako toketā, kumi ʻene kiʻi meʻa ʻai telinga, kumi e meʻa ako ki he lea fakatoketā, ʻalu ʻalu ai pē. Ko e ō mai ko eni ki ʻAmelika na, ki heni. Pea lele he laine ko ē, ʻa e silapa ko ē ʻAmelika ni. Hangē ko e meʻa ʻe taha ko ē, ʻa ko e kau neesi. Ko e paʻanga lelei ia he fonua ni. Haʻu ha taha mei Tonga ʻoku neesi. Pea lele he silapa ko ē ʻa ʻAmelika ni. Ko e haʻu pē ʻo kiʻi manga pē ko ē pea fakalelei. Pea ʻosi, maʻu ʻene tikite. Pea tata leva ia. Mahino? Kapau ʻe ako neesi ʻa Tonga. Tangata mo fefine. Ko ʻenau hū mai pē ʻo haʻu, haʻu ia ʻenau tikite ʻanautolu. ʻOua toe tokanga ki he hā mo e hā. Te u hanga ʻo fuli he ʻa e silapa ʻa e ako ke. Naʻe lave e tama ko ena ko hai. ʻA e palōfesa ko ena ko Tamotoki, mo Huakau. Huakau, ko ia. Ē, Huakau. Tonu ke akoʻi e trade. Akoʻi e meʻa, akoʻi e kiʻi, hā trade ʻe tuki ai. Palama. Tufunga. Ko e meʻa lelei ia ʻe tama. Te u pehē ia au ʻa Tonga. Ko ia. Te u kau au hono poupou ʻi he foʻi meʻa ko ia. Akoʻi e trade. Haʻu meʻa tama mei Tonga. Kuo ʻosi ko ʻene tufunga pē ʻana, kuo ʻosi poto ia he ʻuhila, palama, haʻu pē ʻana ko ē ki heni, ʻiate mo meʻa. Paʻanga. Ke sio kau ʻiate ʻa Tonga, toki ō mai pē ia ʻo ʻiate heni. ʻE maumau e ʻapi ʻe 40, toki mei kamata he 50 kuo kamata ke sai ʻene ʻilo mo e meʻa. Ko ia. Mahino, ka kapau e trade, ʻe ʻave ke ha ako. Foʻi meʻa ia naʻa ku ako mei he motuʻa pālangi. Talamai he motuʻa ne sio he fānau. Talamai, ʻAisi. Ko ʻenau lalahi pē pea ke ako, ʻave ki he trade. Ako ʻi he palama. Ako ʻi he kāpenita. Ako ʻi he meʻa ʻuhila. ʻE ʻalu ia pē ko e hā ʻene meʻa ʻe saiʻia ai. Ka ʻikai toe toʻo ha taha hono ʻatamai. ʻA e ʻuhila mei ai. Ko ʻene afe pē ʻana ki ai paʻanga ia mei ai. Pea kapau ʻe ʻalu pehē pe ʻikai. Whatever, he go ahead and do it. But heʻikai toe toʻo ha taha ia ʻa e foʻi trade ko ē mei hono ʻatamai. Mahino? Ko ia. Sia ka au ʻe haʻu heni, nothing, nothing. Haʻu heni, I don't know nothing. Eh? Ko ia. Even a penny, I don't know. I don't have it. Mahino toki haʻu kamata foʻou heni. Ka ko e ko e tau nofo ko ē he, ʻuhi ka tau siofi atu. Ke avange matapā, ke haʻu pē, he fiemaʻu e ʻAmelika ni ke haʻu. Haʻu pē ko e pepa. Haʻu, kapau te ke haʻu mo hoʻo tikite. Kāpenita. Ko ia. Ē? Ka mau feinga mautolu heni, ke haʻu pepa pē ʻa e kakai ʻo Tonga, ʻuhi he kuo nau ʻosi tikite mai nautolu mei Tonga. He's a nurse. Fika ʻuluaki ia meʻa ko e nurse. Mahino? Ko ia. Ko e fuʻu ako fēfē, kae maʻu ai paʻanga, pea faingofua, nau maʻu ai mo ʻenau nofo fonua. Heʻenau skill. Ko ia. Meʻa You know what I mean? Ko ia. Oh, very, very, very important. Ko ia. Very. You know what I mean? ʻE tokoni lahi ʻaupito ia Fale ʻAisi ʻa ia tau pehē pē ko hono ako fakatekinikale. Ko e ʻuhinga ke akoʻi nautolu ki he ngaahi taukei mo e ngaahi ʻilo ko ia. Pea nau lava ʻo ngāueʻaki, ʻo apply ʻo ngāueʻaki Tonga. ʻE, ko e fakakaukau mahuʻinga foki ia. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi ʻapiako tekinikale ʻoku lolotonga lele pē ʻi Tonga he taimi ni. Ka kapau ʻe toe ava ha ngaahi matapā ia hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai mei ʻAmelika. Ke nau, Ka ʻoku ʻi Tonga ʻapiako, ko e ʻuhinga, ko e foʻi sai ke ō e kau ako ʻa Tonga. ʻO ako ki ai. Ko e foʻi meʻa ia ke nau ō ako ai. ʻUhi ko e taimi te nau haʻu ai. Haʻu nautolu ko ē kuo nau ʻosi haʻu pē nautolu ʻi Nuʻusila pe ko ʻAositelēlia. Fiemaʻu e palama ia. Fiemaʻu e kāpenita. Fiemaʻu e makeniki. Fiemaʻu hā? Toe sai ange ʻenau maʻu ʻenau tikite. Te nau lava pē ʻenau ō mai ʻo faile pē ʻenau nofo fonua. ʻI he foʻi skill pē. Ko ia. ʻA ia ko hono fakamālohiʻi pē kinautolu mo hono fakaivia. ʻA ia ko e foʻi lea totonu ko e fakaivia. Fakaivia mo tekeʻi. ʻIo. Fakaivia pē kinautolu mo fakaʻaiʻai. Ko ia. Push. Yeah, you know what I mean. We have to push. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e pulutousa, pulutousa ke teke, teke. Ē? ʻIo. Pulu. ʻA ia, you know what I mean? ʻOku ke vakai ki ai, ʻoku kiʻi matavaivai ʻa hono teke ʻo e ako ʻi he vāhenga Tongatapu ʻuluaki, pe ko Tonga kotoa? ʻOku ʻikai ke u kau ʻilo au ki Tonga, ka ko Tongatapu ʻuluaki ʻoku fuʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻalu lele ʻi Tongatapu ʻuluaki. Ko ia, ko ia. Fuʻu lahi ʻenau tō fakamafai. Ko ia. Ē? Ko ia. Fuʻu lahi ʻenau tō ki he mafai mo e hā, mo e hā, mo e hā. No, I don't think so. Ko ia. I don't think so. Ē? Ko ia. ʻOku tonu ke fakaleleiʻi e ʻū meʻa ia ko ia. Well, Tavesta, ko ia. Welcome. Ko e anga pē eni e talanoa ʻa taua. Kau pehē ʻa taha ia ʻoku hala. Ko hai? Fili ʻa Siaosi. Fili ʻa ʻOfo. Fili ʻa Kaulele. Ko ia. Mahino. Fili mo tō. Ka ko ʻeku meʻa ni ko ē ʻoku ou tala atu. Kapau te u ʻalu ʻo lele, pea ka faifai kou lele. Ko ia. Manatuʻi e lea ʻa Trump, "I will make America great again. I will make Kolomotuʻa great again." Ko ia. You know what I mean? Ko ia. Ko e taki talanoa fakataha ko eni ʻe Pulutousa. Ko e ʻaho ni ko ta kiʻi hanga pē ʻo ʻoatu he fanga kiʻi fakakaukau, he fanga kiʻi polisī he ʻū tafaʻaki ko eni. Fakaʻaliʻali atu pē ke sio ki ai hotau kāinga. ʻE toki lava pē taua ia ʻo foki mai he ngaahi polokalama hoko, ʻo ta fakaloloto he ngaahi fakakaukau ko eni, mo tali he ngaahi fehuʻi. ʻA ia ko e polisī ia he ako. Fēfē ʻa e tafaʻaki ko ē ʻi he drugs, ko e palopalema lahi ia ʻoku fepaki mo Tonga taimi ni, ʻa e drugs, ko e hā e meʻa te ke fai ki ai, ʻo kapau te ke fili koe Tongatapu ʻuluaki ke hū ʻo Fale Alea. Sylvester. Ko ia. Ko ʻeku hū pē ʻo Fale Alea, ko e ʻuluaki meʻa pē ko ʻeku ala ki he tohi lao. Mahino? Ko ia. Ko e ala ki he tohi lao, ko e foʻi meʻa pē fai. Manatuʻi kuo kapu ʻa Tonga ia. Pea ʻikai toe faingataʻa. Taha pē meʻa te ne lava. Taha pē meʻa te ne lava, ko ʻetau fakafefeka lao. Mahino? Ko e meʻa ko ē ki he meʻa. Ko e fuʻu fonua ko eni, fakavaivai ko ē lao ʻe he temokalati. Pea kuo hangē tāmate ha tahi. Ē? ʻAi toki ʻosi atu ʻene tāmate fuʻu toko 10 ia, ko e atu pē tama ia, pā, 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 pā. Ē, fuʻu fale koloa. Tutu atu e meʻa, ko e temokalati. Temokalati. Mahino? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau loto, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ia ke pehē kuo ta heke ke he. Ka ko ʻeku ʻuhinga. Ko e fakavaivai ko ē meʻa. He ko e kau temokalati heni ko ʻenau ko ē ʻoku nau hū mai ko ē meʻa mei Mexico mo meʻa. Kau tapu ko ē ʻi ʻolunga. Ē? Pea ʻomai ia ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, pea toki, ko e fakaʻuliʻuli ʻena ʻoku tuʻu mai he veʻehala. Ko nautolu ko ē, ka ʻoku ʻikai ko nautolu ia. ʻOku ʻi ai e fuʻu kau big shot ʻena nau ʻomai e meʻa. Mahino? Ko ia. ʻOmai heʻenau vakapuna, ʻomai heʻenau ngaahi fuʻu vaka, ʻomai heʻenau ngaahi, nau koneki mai nautolu. Pea toki sio e kau ʻuliʻuli ʻo tuʻu ko ē he veʻehala ʻo. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ʻo hoʻo fehuʻi ki he drugs. Sylvester, ka ʻikai ke tau fakafefekaʻi e lao. Fakaʻofa Tonga ia. ʻOku siʻisiʻi ʻa Tonga ia ke. So, ko hai naʻa ne ʻilo ʻe aʻu ʻa Tonga ki Colombia? Ko hai naʻa ne ʻilo? ʻOsi aʻu ia e palēmia ʻo Tonga. Hilifaki ai hono fakakalauni ʻi Colombia. Ko e fonua ko ia, ʻoku ʻikai ke meʻa ia mo ha fonua. ʻIkai ke nau sai mo ʻAmelika ni, ʻikai ke nau sai mo Nuʻusila, mo ʻAositelēlia, ʻikai ke nau sai mo ʻIulope, ka ha fonua ʻoku revolution, ʻi ha fonua ʻoku fakafetau ki he puleʻanga, fonua ia ko ē ʻoku saiʻia ai ʻa Colombia. ʻOsi aʻu ki ai ʻa Tonga ia, taki Tonga ia. Ka te tau pehē, ko e hā e meʻa naʻe ʻange ʻe Colombia underneath the table? Something. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau siosio ki ai. Ke tau siosio he kuo kapu, pea ko e meʻa ʻe fai ko e lao pē taha. Ko e lao pē taha te ne hanga ʻo fakafefeka. Ke tau feinga ke fai mo pukeʻi ha fuʻu kau tama, pea work out e lao ai. Ko e taimi pē ia ke tau sio ko ia. Fakafefeka lao. ʻI he kau taki. ʻOku maʻungataʻa. Fakafefeka lao ʻi he kau ʻikai māʻulalo. Ko ia. ʻI he meʻa ko e drugs. Ka ʻikai. Tau ʻalu atu tautolu he tahi ē. Tau kei ʻoli pē tautolu teʻeki ai ha meʻafana ʻi Tonga. Ke nau fetāmateʻaki. Ko e ʻaho pē ne veve meʻafana ʻi Tonga, taufana kau drug dealer ia. Mahino? Te nau taufana nautolu. Te nau tāmate nautolu. Hangē pē ko eni ko ʻAmelika ni. ʻA ia, ʻoku ke pehē ʻe Faleʻaisi ko e, ʻi hoʻo fakakaukau, ʻi hoʻo fakamatala, ʻoku ke pehē foki ko e, ʻoku maʻungataʻa ʻaupito, ʻoku siʻisiʻi ʻa Tonga ia, ko e kiʻi fonua ʻoku siʻisiʻi. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ke hangē, ʻoku fuʻu valevale ʻaupito, ka ko hono kumi ko ē ko e kau ʻuluʻi feke ia, ʻoku fiu kumi. ʻA ia, ʻi hoʻo fakamatala ko eni, ʻoku ke fakakaukau, ʻoku maluʻi holo pē he kau kakai ʻolunga ia ʻa e drugs mo e meʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku kei fuʻu lahi ai ʻi Tonga, kei palopalema ai. ʻOku ʻikai foki ke tau faʻa lea ki ai, ē? ʻIkai ke u fie kaunoaʻia ai au mo e meʻa. Mahino. Ka ko ʻeku nofo ko ē, ko e kapau te u lele au, te u ʻuluaki kumi au ʻa ʻolunga. Mahino. Te u kumi hifo ʻa ʻolunga, ʻalu hifo, kapau ko hao, sai. ʻAlu kae kamata mei ai. Ē? ʻIkai ke fuʻu tokanga au ki lalo. Ko lalo ʻoku faingofua. Faingofua lalo ia. Ko ʻete pehē atu pē ʻa tahi, ko e siʻisiʻi ʻa Tonga ia. Siʻisiʻi ʻa Tonga, ko ʻete pehē atu pē ʻa tahi ko e ʻilo. Tuʻu mei Haʻatapo ʻo sio ki Niutōua. Mahino, ʻa e anga ko ē ʻoku sio. Ko ʻeku ʻalu atu au ko ē, kapau te u ʻalu atu ʻo lele fale, ko ʻeku ʻalu atu pē ko e pehē hifo e vaka ē, kuo ʻosi sio au ē, ko e drug dealer ʻoku fai ē, ko e drug dealer ʻoku fai ē. Mahino? Ko ia. Ko e meʻa ʻe fai ko ʻetau hanga ʻuluaki feingaʻi ko hai, ko hai ʻoku nau hū mai. ʻIkai ko e ʻuhinga pehē ko e kau māʻolunga. Ko hai ʻoku ne hū mai. Who big, ko e kau big shot, kau cartel. Kakai ko ē ʻoku nau hū mai ko e meʻa. I have to look for him. Ko ia. First. Mahino? Ko ia. Ko e fēfē tautea, naʻa ke pehē foki, kapau te ke hū ki Fale Alea, te ke fusiʻi e lao. Ko e, ʻa ia, ke fakakaukau atu ko e ngaahi tautea ko ē ʻoku fai ki he niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki e drugs, ʻoku totonu ia ke, kapau ʻoku tala mai he lao, ngāue pōpula taʻu ʻe 5, taʻu ʻe 5. ʻOua te fakamolemoleʻi mo e ngaahi meʻa pehē ke, ʻoua te ngāue community. Ko e, ʻa ia te ke fusi e tafaʻaki ko ia ke mālohi e tafaʻaki. Ko ia, ko ia, ko ia, Sylvester. Ko ia. Te u fusi e lao. Ē? Pea tokanga ha motu ia te u hanga ʻo ngaohi ko e motu pilīsone ia. Ē? ʻOku ʻi ai e motu heni ʻi San Francisco. Ē? Ko fē ko ena motu. Ē? Tuʻu ai pilīsone tautea ko ʻAmelika ni. ʻA e motu pehē ia, mamaʻo, kiʻi mamaʻo mei Tonga. Pea ʻave ʻo tukuʻi ai nautolu ai. ʻA e kau hia lalahi. Ē? ʻAve ʻo tukuʻi ai e hia tāmate, ʻa e ngaahi hia maʻu mo e drugs. ʻOua ʻe feohi nautolu mo e community ke fihia ai ʻetau fānau mo e meʻa. Mahino? Ko ia. Ke ʻai ʻa e kiʻi ha motu ia ʻo tukuʻi nautolu ki ai. ʻO tuku ai. Pea nau ongoʻi ʻoku nau nofo pilīsone. ʻOua ʻai ke hangē ʻoku nau ō nautolu ʻo nofo hōtele ai. ʻOku ke ʻilo ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. Lata e kau drug dealer ʻi he nofo pilīsone. Mahino? Ko ia. Kai tolu, fō, vala foʻou he ʻaho ki he ʻaho. ʻA e vala meʻa pē kau fō e vala ia he ʻaho ki he ʻaho. Mahino? Ko ia. Ko e tuai pē ne ʻalu atu ʻana ia, toe foki mai pē ʻapongipongi. ʻE sai ange ne foki ʻana ki pilīsone he kai lelei ia mo meʻa. ʻOua ʻai pehē ia. ʻOua ʻai pehē ia. ʻAi ke ne ongoʻi ko ʻene ʻalu ko ē, ʻoua naʻa toe foki mai. Ko ia. Ē? Moʻoni lahi. He ko e meʻa ia ko e temokalati ʻoku nau fai. Sam, ko e meʻa ia ko e temokalati. ʻOua ʻai e fuʻu tautea pehē mamafa. Mo e meʻa, kae fēfē nau tāmate, sio ko e tāmate heni naʻe sia ʻuhila. ʻOsi toʻo ia mei California. ʻOsi toʻo ia. Pehē e temokalati ia fuʻu meʻa. Sio ʻoku nau taukaveʻi nautolu ia e fai hia. ʻA e tāmate. Ka pehē atu e kakai, fēfē nau hanga tāmateʻi homau tokoua, mo ʻemau tamai, mo ʻemau faʻē. ʻO pehē, mo pehē, ka fuʻu tā, ʻoku fuʻu Tau hanga ʻo ʻai e meʻa ke ʻoua pehē. He ko e meʻa kakai ko ena, kakai ko ē, ʻa e kau temokalati ko ʻAmelika ni. ʻEnau hanga ko ē ʻo valipataʻi ko ē kakai ʻaki, koeʻuhi ke nau temokalati ko ē masiva. Ko ia. Ke sio he ha meʻa pehē. Ke sio ki he meʻa ko e homulesi ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. Homulesi ʻi ʻAmelika ni. Ko hai ʻoku ne, excuse me, excuse me. Ko hai ʻoku ne fakaoleoleʻi ia? Temokalati. Ē? ʻOsi pē sio e temokalati ia ki tuʻa māmani ki puleʻanga, foaki e paʻanga ki fē mo fē mo fē, ka fika ia, kakai ia ko ē he veʻehala. Nau nofo nautolu fakaveve ai mo kolekole ai mo kai ai mo meʻa. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ko e kau, toki laka ia he 2 kilu e kau homulesi he. Laka ia ʻi Tonga. Lī tuʻo tolu ʻa Tonga ia. Kau homulesi. ʻE ʻi ai e ʻaho. Tau fakaoleole ko eni ki he temokalati. ʻE pehē ʻa Tonga. Tala e masiva, tala e masiva. ʻE ʻi ai e ʻaho ko ʻenau hake mai ʻo ʻalu he hala taufa, nofo ai. Kai ai, fakaveve ai, nofo ai. Mamaʻo e taʻu ʻe 5 mei heni. Ko ia. Ē? Moʻoni lahi, moʻoni lahi. You know what I mean? Ko ia. Ko e konga ia ki he drugs ʻoku, ʻa ia ʻoku ta lava eni ʻo kava atu ʻa e ako, pea mo e drugs, ko e ongo kaveinga mahuʻinga ia. Ko e ngaahi ka ta hoko atu pē ʻe Fale ʻAisi ka hangē ko ʻoku. Ko e ngaahi meʻa ʻikai ke nau fie lea ai nautolu ki he drugs. Ko ia. Ko e naʻe ʻita e kakai. Naʻe ʻita e kakai. ʻA e kakai ʻoku ʻikai toe fili ʻa nautolu. Pea te nau campaign ia ki ai nautolu. Mahino? Ko ia. Mahino? ʻE kau, ʻikai. Ko au ia, te u fusi e lao. Ē? Te u fusi e lao ke fefeka, pea feinga ke ʻoua toe fai e meʻa, ke feinga ke ʻosi e meʻa ʻi Tonga. Mahino? Ko ia. Ko e, ʻa ia, ko e hā ha motu ʻe ʻave nautolu ki ai. ʻA ia pē ha kiʻi motu ʻoku ʻikai ke nofo ha kakai, ē? ʻOku ʻi ai e motu ʻo feituʻu ʻa Poloa. ʻŌ, ʻio. Ē? Ko ia. Kiʻi talalo ko ena Kolomotuʻa ʻi Sopu. Ke ʻave ki ai. Ko ia. Mo ia, ʻi feituʻu ai, motu maka ia. Fakaʻofoʻofa. ʻAi takai meʻa nau nofo ai. Ko ia. Ē? ʻAi honau fale ai. Mo ʻenau nofo ai. Mahino? Ko ia. Ko ʻene pehē pē ʻo, ʻikai ke fie ʻalu au ki Poloa. Sa, kamata leva ʻene teketeke ʻana ke ʻalu ki he lotu. Ē? Ko ia. ʻIkai ke fie ʻalu ia ʻo drugs. Ē, mahino? Ko ia. Manatuʻi e motuʻa ko ē, manatuʻi e motuʻa taumātaʻu Sāpate. Efiafi fale Tonga kotoa pē kuo ʻalu e taumātaʻu toki haʻu pē pongipongi Sāpate. Ko ia. Ko ʻene sio atu pē ko ē kuo ʻasi mai ʻanga ʻoku kaila atu ki hono motuʻa ko ē naʻa nau ʻaloʻalo mai e vaka ke vave ke ta tulituli ki he lotu. Ē? Ko e toki haʻu lotu ko ē ko ai ke sio atu e ʻasi e fuʻu ʻanga. Fuʻu ʻanga. Kapau naʻe ʻikai ia, ʻikai te manatuʻi ia, ē? Moʻoni lahi. Ē? Ko e taha foki e palopalema ʻoku hoko ʻi Tonga, ʻoku fiemaʻu he kakai, ko e meʻa eni taha ʻoku fiemaʻu ke fai ange haʻo talanoa ki ai. Ko e, ʻa ia ko e ako ē mo e drugs ʻoku ta ʻosi kava mai ko eni. Ko e palopalema ʻoku fehangahangai mo Tonga, ko e lahi ʻenau hū e koloa mei tuʻapuleʻanga, kae siʻisiʻi ʻenau hū ki tuʻa e koloa. Lahi ʻenau import, kae siʻisiʻi ʻenau export. ʻA ia ʻoku, ko ʻene tuʻu pehē leva, ʻoku lahi leva, depend pē ia ko e ngaahi ko e pehē mai kakai ni, ʻoku siʻisiʻi e fanga kiʻi business ke nau faʻu e ngaahi koloa ko ia, ke lava ʻo hū ki tuʻapuleʻanga. ʻOku pehē he niʻihi ia ko e palopalema ia fakaʻekonōmika, palopalema ia mei he takimamata, ka ʻoku taimi ni foki ʻoku COVID-19. Ko e palopalema ko eni taʻemaʻu ngāue. Ko e hā hoʻo faʻahinga fokotuʻutuʻu ke ke lava ʻo tēkolo ʻaki ke tokoni ki he taʻemaʻu ngāue, ke lava ke maʻu ha ngāue ʻo e toʻutupu, tamaiki ko eni ko ē ʻoku nau ako, ʻosi mai mei he form 7, ʻosi mai mei he teki ko eni ʻoku ke lau, mei he ngaahi ako teki. Ko e hā leva haʻo tokoni ʻe fai ki he taʻemaʻu ngāue, unemployment? Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi taumuʻa, ko e foʻi taumuʻa meʻa taha pē, ko e tekeʻi mai ki muli. Kuo ta ʻosi talanoa ki ai. Ko ia. Tekeʻi mai ʻeku fānau ako, ke fakalahi ʻenau visa, he puleʻanga Tonga, mo e puleʻanga ʻAmelika. Fiemaʻu ke nau hū mai ki ʻAmelika. te u kolosi ki he meʻa ko eni. Ko ia. Te u kolosi ki he ʻeke, ki he meʻa ko ena. Ē? Ko e foʻi meʻa naʻe ʻeke mai he fefine kiate au, he uike kuo ʻosi. Ha meʻa naʻe ʻikai te u lele ai ki ʻAmelika ni ki he meʻa ko ʻAmelika ni. ʻI Fale Alea ko ʻAmelika. Fale Alea. Sylvester, ʻo. Sylvester. Ko ia. Foʻi laka hala ai. Ko ia. Naʻe tonu ke u lele. ʻOku ʻikai kapau naʻa ku lele au ke u lele ki he tau pehē. Naʻe kiʻi tuʻunga pē, pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻoku faʻa tuʻuaki mai. Pea tau pehē pea ʻalu ʻo meia. Ē? Sylvester, bingo. Bingo. Pea ko ʻeku lele ko eni pea u lele ki Tonga he, pea u toe meia heni. Sylvester, te u puna pē au kahaʻu ki Washington DC ʻo talanoa mo Biden. Ke fakaʻapaʻapa ʻeku matapā ke haʻu e lau afe mei Tonga. He taʻu. Ē? Ui he ko ʻalu atu ko ē ʻoku ʻi ai hoku lakanga heni. Ka naʻe ʻikai ke tōmui hoʻo fakakaukau. Naʻa ku fakakaukau pehē au. Kau fakapikopiko. Kau fakapikopiko. Siale, ko retire mei taʻu ʻe 20 ʻeku nofo noa ia. Retire. Retire aku. Ē? Ko ia. Vahe mei he kautaha ʻe ua, vahe mei he puleʻanga. Nofonofo ai. Nofonofo pē au ia nongononga. Foʻi laka ē ko eni pē ha. Naʻe tonu ke ʻalu ʻo lele. Malu mei pē ni ko meia pē ko vana ai. Saka mei. Ko e foʻi ngāue foki ia. Ē, Fale ʻAisi naʻe totonu ke fai e meʻa ko ia. Sio ko e pehē ni ko e meia. Ko e nofo ko eni ko fakatomala. Ko ia. Ē? Naʻe ʻi ai e, ko e ʻuluaki nofo e kolo, naʻe kolo ko Paloʻato, ko e langa e kolo ko ia ko au naʻe fuofua nofo he kolo ko ia. Tonga ia naʻe ʻuluaki nofo ai. Ko e motuʻa ʻuliʻuli naʻe meia ai he taimi ko ʻoku. Ko e motuʻa hoku nima ko e faʻa ʻalu ʻo kosi ai, kosi hoku ʻulu. Maʻu e motuʻa ia. Lele meia ko ē ʻa Paloʻato maʻu ia e motuʻa. Ē? Maheni foki ko e kosi e ʻulu, talanoa mo e motuʻa, talanoa, ē? Ko ia atu ko e pili ia maʻu he motuʻa. Kapau naʻa ku ʻalu lele, ē? Te u ngutu mālie ʻa e motuʻa, ē, ʻuliʻuli. Pea ko e ʻilo au lava ʻo tohi hoku hingoa. Ē? Ko ia. Sio, mei tokoni lahi. Man. Mei pehē ni ko e appointment au kia Biden. Mo e taʻahine kia Samala. Kamala. Ē? Mau alea ke mau. ʻAi ko e hā e meʻa taʻahine ʻoku fai. Ko ia ʻoku tokoni kia Biden. Ko ia, kamata ʻa Biden ko ia ʻo palesiteni. ʻO. Ko ia, neongo te meʻa ka, ko e taʻahine foki naʻe fāʻeleʻi heni. Ko ia. Ka ko e konga ʻInitia, konga ʻInitia, konga, ē? Ka ko e fāʻeleʻi heni. Naʻa mei lele, he ʻikai te u lava ʻo lele ʻo palesiteni. Koeʻuhi naʻe fāʻeleʻi ʻa e fonua kehe. Ka te u lava lele ki he lakanga pē ʻa e puleʻanga. Tō, ko ia, ē? Ē? Ko ia. Ka ko e fehuʻi ko ena mo hoʻo fehuʻi ki he meʻa. Kapau naʻa ku sinaki taʻu hoku ʻatamai. Kau ʻalu ʻo lele. Naʻe ʻosi ʻa hoku lakanga ʻoku he meʻa. He puleʻanga he nofo eni. Ē? Ko ia. Pea lava leva ke u appointment, pea lava ke mau talanoa pea mo e fonua. Pea kapau te u ʻalu pea u lele ki he puleʻanga Tonga. Ko ia. Te u lava ʻo, ē? He pea ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki heni. Ko e fakaʻamu ke u lele, kau nofo ia ʻo milimili kau Siaina. Te u tanu ia Tonga. Ko ia. Te u tanu, te mau nofo mātuʻa mo e kau Siaina. Pea tāmateʻi e fuʻu moʻua ko ē ʻo Tonga. I talk. Need somebody talk. Ko ia. Need somebody peace of mind. I know how to talk. Ko ia. You know what I mean? Ko ia, ko ia. Ko e, ʻa ia ko ʻene tuʻu foki ʻo e fakatou ʻaonga pē. Kapau naʻa ta ʻuluaki fakakaukau e foʻi meʻa ke ke lele ko ē ʻo maʻu e foʻi lakanga ko ia ʻi ʻAmelika, pea ke toki ʻalu ʻo fili Tonga kei ʻaonga pē. Ka ko eni foki ʻe te ta ʻalu taua ia fili Tonga ʻi Nōvema, ke ke fili Tongatapu ʻuluaki. Pea kapau ʻe ko e hā hono tuʻunga ʻe aʻu ki ai, ko hoʻo foki ko ia ʻe kei lava pē ke ke lele ko ia ki he lakanga meia ʻi he taʻu kahaʻu ʻi ʻAmelika. ʻO ʻoatu ko ena ke fili Tonga. Ko e faʻahinga meʻa pehē ʻe ʻoku ou tui ʻe ʻaonga pē. ʻO, lava pē ia, lava pē ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ʻe ʻAmelika ni, ʻoku nau fiemaʻu ha taha ʻoku ngāue ʻaonga. Ngāue ʻaonga maʻa e fonua. Ko ia. Mahino? Ko e tafaʻaki ko e takimamata ʻi Tonga ʻe Fale ʻAisi ʻoku, ko e taha eni, ko e tuku kehe ange ʻa e meʻakai, hono hū ko ē ʻetau meʻakai ʻo export ki tuʻapuleʻanga, tuku kehe ange mo hono hū e toutai, ko Ko e takimamata, ko e taha ia e ngaahi foʻi meʻa lalahi ʻo tānaki atu ki he ngoue mo e toutai. ʻOku maʻu ai ʻa e paʻanga ʻa e puleʻanga, tuku kehe ngaahi talafi paʻanga ki Tonga. Ko e hā ha ngāue fakalakalaka te ke fai maʻa e takimamata ʻa Tonga? Ko e meʻa sai ena hoko ʻa Tofua, ʻa e sio Tofua. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko hono meʻa pehē, tonu ʻoua te tau toe ʻoho e kau Tonga ke nau ʻai. Tukuange atu ki muli. Tukuange atu e kau muli, nau ō mai mo e vaka. Maʻu ʻenau meʻa. Ē? Haʻu e vaka, ngaahi vaka lelei, nau ō mai, ʻoku ʻi ai e paʻanga, ʻoku nau kamata ʻaki e pisinisi. Ka ko e meʻa te tau tuʻu ʻaki. Mou maʻu fakalele. Ko ia. Fakalele, he ʻikai te mau ʻeke mautolu ha tax kia moutolu, pea ʻikai te mau ʻomai ha paʻanga ia kia mautolu. ʻA e tax, tau pehē tax. Ē? Mou maʻu lele, tuku pē mau kakai ke employ. Ē? Pea ʻikai tuku, kakai ko ē totongi vakapuna mai mo e meʻa te nau haʻu, nofo hōtele, tānaki ai paʻanga. Tānaki he hōtele, tānaki he falekai, tānaki he falekoloa. Tukuange kakai ke nau. Ka kuo fie ʻono mai kakai, ko e, oh, tax, ē? Vaeua half and half, ē? Ora pē, ʻoku ʻi ai fuʻu kau tama naʻe langa hōtele ʻi Fuaʻamotu. ʻOku nau puli, ʻoku nau ʻosi lele. Ē? Ko ia. Ko e hā ʻuhinga? Ko e ʻatu e ngaahi fuʻu tax ke tau vaeua. Ke vakai ngā ʻoku ʻikai ha kakai ʻe ō mai, ka ʻai ke tau vaeua hā. Ko ia, ko ia, mona. Tukuange pisinisi ʻo tekeʻi ki muʻa puleʻanga. Ia, ko ia. Ē? Ke sio meʻa ko ena ko e vaka, vakapuna. Ko nofo pē ʻo sio ki he meʻa. ʻO vale pē kuo tuʻu hake tama ko ena ko tau tokoua ko ena ko Tēvita Palu. Ē? Ko ia. Motuʻa ko ia. Naʻe tonu ʻoua ʻe ala kau tama ia ko ia ki ai. Ē? Ko ia. Kātaki pē ʻa Tēvita Palu, ko e tama mei Kolomotuʻa mo e tama. Kātaki, ʻoua ʻe ala ki ai. Ko fē, sai pē ʻa Tēvita Palu ia. Ko e kakai, ko e puleʻanga, ko nau tau, hanga naʻa nau paasi ai. Pau ke ʻalu ʻene vaka, tau pehē ko e lotu fakalotu fonua, tonu ke ʻi ai vaka ia ʻe ono. Vaka ʻe fā ʻoku lele takai, vaka ʻe ua tali maumau. Ko ia. Pea ʻosi ko ia ʻoku ʻi ai ʻene tola ʻe 2 miliona, ʻe 20 miliona ʻi he pangikē, ka ʻi ai ha meʻa ʻe maumau. Ke sio, manatuʻi ka mavahe ʻa e vaka, ko ʻene paʻulu ko ē, ʻe mate kātoa e kakai. Pau ke peseti ʻe 100 e meʻa kātoa. ʻOua ʻe tukuange noa ia, privatize e ʻū meʻa ko ia ʻa e puleʻanga pehē. Mavahe ki ʻolunga. Hanga ʻe tautolu ʻe tonu ke ʻalu ha taha ki Fisi. Ko ia. Ke sio ki ai ʻIlisapeta, tonu ʻalu ha taha ia ki he Fiji Airways, talk to them. Ei, mou maʻu fakalele fakalotofonua. Pea ʻikai te mau ʻeke ha paʻanga. Mou ō mai ʻo fakalele ke siʻi ʻalu ʻemau kakai ʻo ʻalu ki Niua, pea ʻalu mo meʻa. Ē? Ko e meʻa pē fai ko mou tolopu e siʻi totongi, ke maʻamaʻa ke lava e siʻi kau Niua ʻalu, siʻi kau Haʻapai, kau Vavaʻu, nau se fepunaʻaki. ʻOua te mou, he ʻikai te mau ʻatu ha meʻa. He ko e meʻa ia ko ma fai ko e ʻoatu ko ē e fanga kiʻi kautaha vakapuna, ʻo feinga ko ē ha meʻa ke maʻu hanau tupu mo hanau ʻutu. Vakai ko ē ʻoku feifeinga ke kamata, kuo mamafa ē, tukuange mai e Air Pacific. Tuku mai e Air Pacific. Ē? Ke nau haʻu he kuo ʻosi maʻu ʻa Fisi ia. Fanga kiʻi vaka nau tau maʻu, mo nau pailate. Pea ʻoua te tau ʻeke tautolu ha paʻanga. No money, no tax. Free. Kae lava ke tau fepunaʻaki Vavaʻu mo Haʻapai, tola 50, tola 100, ki Niua. Mahino, mahino Sylvester, pea mau ngaahi pē ia nautolu. Ka tau ō mai nautolu ke tau ngaahi vakai ko ē tau feinga. Sylvester, Ko ia. Nau ngāue ʻi ʻAmelika ni he kautaha airline lahi taha ʻi ʻAmelika ni. American Airline. Lau mano e kau ngāue. Sylvester, ko e meʻa fakataʻu. Te almost, laki ha foʻi taʻu. Nau almost meimei file bankruptcy he taʻu ki he taʻu ki he taʻu. Ko ia, Mahino, ko ia, ko e taʻu ko e ala atu ko e puleʻanga back up ko ē nautolu, ʻikai ke loto ke mole ngāue e kakai mo e meʻa. Back up he puleʻanga. Mo e fuʻu paʻanga. Ka tau sio ki he fonu ko ē ʻa ʻAmelika ni he ʻaho ni, Niu Ioke mo māmani. ʻO fai pē mole ia. Fēfē ʻa Tonga. Tau mamaʻo tautolu mei he fanga kiʻi ngāue pehē. Tuku ia atu ki muli. He ʻikai ʻoku nau maʻu mo meʻa, ngaahi kautaha. Fisi kuo ʻosi maʻu ʻenau meʻa nautolu. Ko e fakaʻekeʻeke, mou mai, mou mai. Ē. Tānaki hoʻomou silini, pea mou faʻiteliha tax. Ko ia. ʻE, Fale Alisi, ko e mahino ʻaupito, teʻeki ai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo ʻomai e foʻi solution ko eni ʻoku hanga ʻo ʻomai ko eni ko ē ke solova ʻaki e palopalema ko ē takimamata. Ka ko e konga pē foki ʻeta kemipeini ia. Ko e pē fanga kiʻi fehuʻi heni, ʻoku loto e kāinga ke ʻoatu ko e kiʻi fehuʻi heni te u hanga ʻo ʻoatu he taimi ni ke vakai ki ai. Ko e kiʻi fehuʻi ʻoku maʻu ko ē. Ke u hulu pē ko e, talamai pē ke kiʻi fehuʻi atu kia ʻAisi, ko e hā haʻane ngāue ʻe fai ki he kau tōlekeleka pe ko e kau vaivai ko Tongatapu ʻuluaki. Pe ko e kau vaivai ko Tonga kātoa. Ko e hā hoʻo ngāue faka-Fale Alea ʻe tokoni ai kia nautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ou hanga ai ko e feinga ke tolopo e kau tama ko ē mei he 100,000 ke ʻalu hifo ke vaeua. Ko ia. Kae feinga ai hake e kakai masiva mo e kakai lauhoua mo e kau toulekeleka. Ke kiʻi ʻaluʻalu hake ʻenau meʻa. Ko ia, pea ʻoku ou fanongo mahalo ko e taʻu 70, pea toki retire. Ko ia. No, no, no. Tonu. ʻAi e taʻu 60. Ko e kakai Tonga ʻi he kakai mate vave. ʻAi e foʻi taʻu 60. Ko ia. Foʻi taʻu 60. Retire. Taʻu 60, retire. Mahino? Ko ia. Kakai mei Tonga ia ʻoku meimei mate pē he 50. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko e foʻi meʻa te fai ko ē ki Kolomotuʻa. Te feinga ki ai. Mahino? Pea ʻoku ʻikai ke meʻa, ʻoku ʻosi ʻi ai e paʻanga ʻaku. Ko e hā e silini ko ē mai he puleʻanga. Te u ʻange ia ʻe au maʻa e toulekeleka. Ē? Money right there. Ko ia ha fāmili ʻoku nounou. Ē? Money right there. Mahino? Ko ia ha fāmili fiemaʻu ʻo seni, money right there. Ko ia. You know what I mean? Ko ia. Ka te feinga e puleʻanga ke ʻalu hifo ē, kae ʻalu hake, hangē ko e kau toulekeleka. ʻOua talia ke taʻu 70. Mālō pē te aʻu ki ai. Ko te aʻu pē ki ai he ʻaho ni pea mate ʻaʻaku, pe ko ʻapō. Ko ia. Ē? Ko e hā hono ʻaonga? Hanga ke kai. Kai. Pea sai hono kai he kakai ko ē. Ko mahalo foki, Fale Alisi mahalo, ʻoku paʻanga ʻe 70, pe ʻoku paʻanga ʻe 60, pe 70, ʻe siʻi vahe e kau toulekeleka he taimi ni, ʻi he māhina. ʻOku ʻikai ko e uike ka ko e māhina. ʻOsi pē māhina, ʻoku toho ʻenau kiʻi paʻanga ʻe 70, pe 60. Ko e, ʻa ia, ko e foʻi konga eni ʻoku te ke lava, ʻoku ke fakakaukau ke ke ngāue ke hikiʻi e vahe ko eni ki ʻolunga, ē? ʻIo. Kapau ʻe ʻalu 200 he māhina. ʻIo. Ko tau hifo mei he 100,000 ko ē. Tau hifo mei he 100,000 ko ē. Sio ko e fuʻu liunga tolu ia. Liunga tolu ia, ko e taimi ni. Oh, come on, ē. Tau hifo mei he. Fuʻu 100,000 ngai he tokotaha. Tokotaha ʻi fē, hui tokotaha fitu. Mai ke he 100,000. Mai ke he 100,000 ke kai e 100,000. Mo e kakai naʻa nau ngāue puleʻanga, ngāue siasi, ngāue fonua, ngāue community. Pea ʻosi pea nau ō tō vaivai. Pea ō sio ki langi. Hell no. ʻOku fakatonutonu mai he kau fanongo, ʻoku paʻanga 52 he māhina. Paʻanga 52, no, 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 no. Paʻanga 52 compare ki he 100,000, no. No. Not me. Not Flower Trump, not in my watch. Ko ia. ʻA ia ko e hiki e 200 he māhina, ē? Ka ko e foʻi fehuʻi. Hiki e 200 te tali, yes. Te tali ke tama pange. Write the check, everybody. 400 pe 4,000. Sai ʻo ʻave he kakai ko. Ke nau ō kē ai he puleʻanga mo e meʻa. Ko ia, ko e fehuʻi foki ʻe taha ia, kapau ʻe ʻave hanau 300, 200, fakaʻofoʻofa. Tau pehē pē kapau ko e 200 he uike ko e liunga fā ia hiki honau vahe. Ka ko e fehuʻi foki eni ʻe fehuʻi mai ʻe Fale ʻAisi. ʻE maʻu mei fē paʻanga ke fai ʻaki e foʻi hiki ko eni, ke lava siʻi kau vaivai ʻo vahe ʻi Tonga. ʻE maʻu mei fē paʻanga ʻoku fai ʻaki ʻenau vahe kau tama ko ē. ʻE maʻu mei fē. Ko ʻena ʻoku lava pē ia. Ko ʻeku ʻuhinga ia ke tuku hifo. Ko ia. Ko ia. Ko ʻena maʻu ʻenau vahe ia. Wake up, Tonga. Smell the coffee. Tuku hifo ē. ʻO hake. Ko ʻetau meʻa pē fai ko e balance. Ko ia, ko ia. Mahino. Moʻoni lahi. Pea ko e foʻi ngāue lelei ia ʻoku fai ko ia. Ko e fehuʻi ʻe taha ʻoku ʻomai he kau mamata ʻe Fale ʻAisi. Fēfē leva kapau ʻe te ke hanga ʻo liliu ʻa e retire, ke nau retire he taʻu 60, ka ʻoku ʻikai ke nau fie retire nautolu. Fie ngāue pē nautolu ke nau moʻui lelei. Ko ʻahē. Ko ʻahē. Ko ia. Fie ngāue pē koe, vahe ua koe. Vahe mei hoʻo ngāue ko ho taʻu 60. Pea ke toe vahe pē mei he meʻa ko ē ʻoku ke kei ngāue. Ko ia. Ko ʻahē. ʻOku ʻikai au kapau te u fie ngāue. Te u vahe ʻi ʻAmelika ni. Te u vahe pē au ia ʻeku silini retire. Ka ʻoku toe fie ngāue pē au. Ko ʻahē, ngāue pē koe totongi pē ia. Totongi kehe, totongi kehe, mei he retire. Ko ia. ʻE totongi ua ia. Totongi ua. Ko e meʻa ke ʻiloʻi he fehuʻi, he tama ko ena. Kuo pau ke ke totongi ua koe. Pau pē ke ke ʻatu hoʻo retire ʻaʻau, toe ʻatu pē mo hoʻo silini ko ē ʻoku ke ngāue ʻi houa 8 pe ko e houa fiha ʻoku ke fie ngāue. You have to pay. Moʻoni lahi. You know what I mean? Ko ia, ko ia. Ko e mahalo ko e kaveinga fakaʻosi pē eni te ta lava ʻo kiʻi talanoa ki ai he ʻaho ni, pea ta toki hoko atu he uike kahaʻu. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku fiemaʻu ke, ʻoku ʻeke mai ke vakai kia koe. Ko e hā e fiemaʻu vivili ko ia ʻo Tongatapu ʻUluaki ʻi hoʻo anga hoʻo vakai ki ai? Ko e ʻuhinga fiemaʻu vivili ko ē ʻo Tongatapu ʻUluaki. Ko ia. Mahalo ʻoku 16 pe 18. ʻOi, taku fuʻu lahi. Ē? Ko ia. Ko e hala. ʻUluaki meʻa pē ke fakamaha e ano. Ē? Ko ia. ʻE lava ha taha fakamaha, ko au pē mo Tī Lavulavu te ma fakamaha e ano pea tanu e hala. Ko ia, ko ia. Mahino, ko ia. Ue mataukei. He know how to do it, and I know how to do it. Ko ia. Mahino, ko e fakamaha e ano, ko e langa e hala, ngaohi ano, kolomotuʻa. Ko ia. Ke fakaʻofoʻofa, ko e fuʻu kolo hau ia. ʻE ʻOtfrende. Ko ia. Mahino? Pea ʻoku tonu ia, ko e fuʻu kolo hau pe ko e kolo ʻeiki. I will make Kolomotuʻa kolo ʻeiki again. Ko ia. You know what I mean? Ke fakaʻapaʻapaʻi. Mahino? Ko ia. Lahi e ʻū meʻa ia, ko e ako. ʻŪ meʻa kātoa ko eni ki he ako mo e meʻa te u ʻai. Ko e retirement ko eni ke he kau vaivai. I gonna try, do my best ke change e ʻū meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e hā, ko e mātuʻa Kolomotuʻa. Fika ko e Tongatapu ʻUluaki. Mahino? Ko ia. Kapau te nau ʻave au, I will do them a favor. They do me a favor, I do them a favor. Peace of mind. I have mine. You know what I mean? Ko e meʻa eni ʻoku ʻeke mai he taha ko eni. Kapau leva te ke tanu e ano ʻo maha lelei pea ʻosi atu ai namu mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi Kolomotuʻa. Te ke tanu nai mo puke mo hōfoa mo meʻa pea ʻoku konga hono ua ʻene fehuʻi. Kapau ʻohovale pē ʻoku ke hanga ko ia hiki e vahe kau toulekeleka Tongatapu ʻUluaki. ʻE hiki mo puke mo hōfoa. ʻA ia ko e taha ko eni ʻoku ne. Sylvester. Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku meʻa ai, sio ki he fehuʻi ko ena. Ko ia. Mahino mai e meʻa ko e fakapoʻuli ko ē ʻa Kolomotuʻa. Tau pehē pē ko e tama Kolomotuʻa. Ko ia. Ko ʻeku fai e ngāue ko eni ʻoku global, ʻoku international. ʻOi, ko ia. Tonga kātoa. Mahino? Ko ia. ʻIkai ke ngāue ko Kolomotuʻa. Ko e hiki pē ko e vāhenga, hiki kātoa Tonga kātoa. Tonga kātoa. Hiki pē ko e ka meʻa ʻe tolopu e meʻa, ʻa e hā meʻa ko ē ke meʻa, pau ke hanga balance ʻa Tonga. ʻI he ako, ʻi he tanu hala, ʻi he meʻa. ʻIkai ke hohaʻa au ki puke he tanu hala. ʻOku ʻi ai Poasite ia. Te ma partner mo Poasite. He's number one. Ko ia. Te u tokoni, te u poupou kia Poasite. Meʻa ko ē ʻoku ne pehē ke fai, te u fai ia ʻe au. Mai, ʻosi ʻi ai ʻene taukei, ʻosi ʻi ai ʻene, te u fakaongo kia Poasite. Te u fakaongo ki he kakai ʻoku nau fai e ngāue lelei maʻa Tonga. Ko ia. ʻIkai ke u ʻalu atu ʻo kai mumuʻa mo e meʻa. ʻAlu atu mo hoku ʻatamai, mau ngāue fakataha mo nautolu. Mo e houʻeiki. Mo mo e houʻeiki, mo e kau taki siasi, kau taki lotu. We have to work together like a team. Ko ia, ko ia. Moʻoni lahi. Ko e Pulutousa, ko e foʻi fakakaukau fakaʻosi eni ʻoku loto ke ta fakamahino ki he kakai, ko e ngaahi konga eni kuo nau lava fehuʻi mai pea kuo ʻosi ʻoatu pē hono tali. Ko e lahi taha ʻeta talanoa he ʻaho ni, ta talanoa he ngaahi ngāue ko ia te ke fai maʻa e kakai ʻo ka fili koe Kolomotuʻa. ʻOku ou manatu pē he kamata ʻeta polokalama, naʻa ta ʻoatu e faʻahinga fakakaukau ko eni tatau pē he polokalama uike kuo ʻosi, polokalama ʻaho ni. Kapau ʻoku ke, ko e ui ki he kakai naʻe pehē hoʻo fakalea. Kapau ʻoku ke fie fili pē koe ia Siaosi Pōhiva, ʻalu koe ʻo fili ai. Kapau ʻoku ke fie fili pē koe ia ʻi ha toe taha kehe, e candidate, ʻalu pē koe ʻo fili ai, ʻoku sai pē ia. Ka ʻo kapau te ke fili ia Fale ʻAisi, ʻe hanga ʻe Fale ʻAisi ʻo fai kātoa e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻoku ne talanoa ki ai maʻa Kolomotuʻa pea mo Tonga. Ko e fakakaukau ia naʻe pehē ʻe Fale ʻAisi, ē? ʻIo, ko e fakakaukau ia. Ko ia. Ko e fakakaukau ia. ʻOku ʻi ai haʻaku fāmili ko ē ʻi Kolomotuʻa. Go ahead, go ahead. Mou ō moutolu ʻo fili ia Siaosi. Mou ō ʻo meʻa, ko e ʻilo ʻe au Patoa. Mahino, ko e ʻikai ke u ʻoatu au ia ke mou mātohi au. Ka ko eni, ʻoku ou hanga ʻo sipela atu e himi. ʻEku himi ko eni ʻoku mou tuʻu ke tau hiva. Haleluia ē, kau vaivai, haleluia ē, ako, mo e meʻa. Mahino, pea ka kapau ʻikai, go ahead mou hiva kia Siaosi. Ko ia. Mou hua himi ʻa Siaosi. Mahino, Ko ia. Ka ko ʻeku himi ena kuo ʻosi folahi atu. Tēpile mau, self-service. Self-service. You know, fili pē pe ko e hā, ko e lū sipi, pe ko e lū talo, pe ko e hā. It's up to you. Up to you. ʻE Fale ʻAisi, ko e foʻi konga fakaʻosi eni ʻeta polokalama te ta fakaʻosi ʻaki pea ʻosi ʻeta taimi. Sameta, let me ask you something. How many konga fakaʻosi ko ena tuku? ʻIkai, ʻoku moʻoni, ʻoku moʻoni, ka tonga ia lele Fale Alea. ʻOku tāmate foki, ʻoku tāmate foki hono fie fakaʻosi e meʻa, ka ko e lahi ko e fakahū mai ko e ui. Ka ko e ʻuhinga ia, ko e konga fakaʻosi ʻeta himi ka. ʻE Fale ʻAisi, fakakaukau mahuʻinga eni ʻoku ou loto ke foki mo e kakai he ʻaho ni ʻo nau fakakaukau ki ai. Ko e lahi taha e kakai ʻoku nau malanga, pea ʻoku nau hanga ʻo poupouʻi e fakakaukau ko eni. Ko e ngāue ʻa e kau Siaina ʻoku fai ʻi Tonga, ʻoku fakatuʻutāmaki ia ki he fonua. ʻOku ʻikai ke sai ia ki he fonua ʻi ha faʻahinga tafaʻaki, ʻi he business falekoloa, ʻi he ʻulungaanga ʻo kitautolu fakatonga. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga, he drugs, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku tukuakiʻi ki ai ʻe he niʻihi, ʻo aʻu pē ki he kau campaign Fale Alea. Ko ʻeta polokalama ko ē he uike kuo ʻosi, naʻa ke ngāueʻaki ko ē e fanga kiʻi slang, naʻe pehē come, come China, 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 China. Naʻa ke ngāueʻaki e fanga kiʻi slang ko ia ʻoku fiefia e kakai ai pea ʻomai mo hoʻo poini, ʻoku kehe ho view ʻaʻau, ʻoku ke talamai ʻe koe ia. Pea ko eni ko e ʻaho ni ʻoku ke toe talamai, te u hanga ʻe au ia ʻo amoamo e tuʻa e kau Siaina ke totongi e nō, mo ʻai e ngaahi meʻa pehē. Ko e foʻi konga ē ʻoku ou loto ke ke fakaʻosi ʻaki ʻa Siaina. ʻOku ke kei. Sameta. Ko ia. Hangē ko e lea, ko e lau ko e meʻa. Wake up. Wake up, Tonga. Smell the coffee. Ko ia. Wake up, don't sleep. Ko ia. ʻOmai e kau Siaina ko hotau tokoni. Ko ia. ʻOua te ke sio ki heʻenau siʻi fakaʻofa, ʻenau tuʻu siʻi ke talausese mutu. Ko ia. Don't worry. Sio mai ki Siaina ʻoku tokoto ai pangikē ko ē ʻa māmani. ʻAmelika tele eni ʻoku lau tiliona, tiliona, tiliona ʻa e nō ko ē ʻa ʻAmelika ni mei Siaina. Ko ia. Meʻa ke ke sio ki ai. Talk to your mind. Ko ia. Set your mind. Mahino? Ko ia. You have the bank, you have the money right there. And you turn around to look to New Zealand, look to Australia. Come on. ʻOku ke ʻilo ka ke puke, tau fele lele ki ʻetau kau puke ki Nuʻusila. Ko ia. Ko e meʻa ia te u liliu. ʻAve pea ke fakafoki mai pea ke ha paʻanga ia ke totongi ʻaki. No way in my watch, Sylvester. They have to pay. They have to pay. Ko ia. Otherwise, I say, New Zealand, cut it off. I don't want to see you in the Nukuʻalofa. No. Don't ever. ʻOku ʻi ai ʻetau talite. ʻOku ʻi ai ʻetau pē alea, tonu ke pay e meʻa. ʻOku ʻi ai e hao ʻetau mahaki ki heni mei ha ʻeau ʻo māmani, ʻAmelika ni, tafa, ʻosi, lau kilu mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻeke ha peni ʻuliʻuli ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻeke where you come from. Mahino, ʻuluaki feinga e moʻui e tangata. Ha meʻa ʻoku pehē ai ʻa Nuʻusila, mo ʻAositelēlia ki Tonga. Not in my watch. Ko ia. Kapau te u lele Fale Alea, ʻe fetuku e kau Tonga ki hē. Ko e hā e meʻa ʻoku fetuku ai pē kau māʻolunga mo e kau palēmia mo e kau, kae siʻi mate fika ia ʻetau kau vaivai. Ko ia. Mahino, not in my watch. I change it. Ko e hā hoʻo fehuʻi, naʻa ku hē mei he meʻa. ʻE, ko ia, ko ia, ko e ʻuhinga pē ʻaku ia pē ke kei tuʻu maʻu pē hoʻo kaveinga he ʻikai te ke. Oh, ʻa China, kau China. Ko e kau China. Sylvester, China, Sylvester, kapau te fakafoki tape heni. Ka hanga fakaʻuta e kau China, maʻa hake ʻa hoku ʻosi kau China ʻe ta fetuku. Sylvester, ko e tā hake ko ʻeku kumi holo tau e fini mātuʻa. ʻOsi tāmateʻi tautolu e kau Tonga. Mahino, ko ʻenau ʻita he tā fakafoki e kau China. Mahino, Sylvester. Moʻoni lahi. ʻIkai te tau ʻilo ʻe tautolu e ʻaonga ko ē e kau Siaina. Ē? Ko ia. John? ʻAonga e kau Siaina. Toe sai taha kuo langa honau fuʻu empire ʻi Tonga. Ko ia. Ē? Oh, very nice. Very, very. ʻOku ʻi ai e Fale Alea ʻa Tonga ʻa ʻAmelika ni. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha. Ko ia. Ko e meʻa e motuʻa ko eni ko Trump. ʻA Biden. Ko ia. Ko ta Biden, tokolahi foki, ko e fakamaauʻanga lahi ko ē ʻa ʻAmelika ni. ʻA e Supreme Court. Ko ia. Tokolahi ai e Republic ia. Pea ko e ʻatu ko ē ngaahi meʻa ia ko ē ʻa e Democrat, lī mai ki tuʻa he meʻa. He Republic. Feinga atu la ʻa Biden ia he taimi ni. Feinga ia ke toe hire mai ʻene kau Democrat, koeʻuhi ke nau tokolahi. Koeʻuhi ke faingofua ʻenau meʻa. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ia ko ʻeku meʻa. Ko ia, ko ia, nofo ko e Supreme Court. Ko ia fuʻu toko nima ia ko e kau Siu. Why? Peace of mind. Kakai ʻoku nau fikaʻi ko ē moʻui ʻa ʻAmelika ni. Ē? ʻOku nau tolu ko ē ʻoku fikaʻi ko ē paʻanga ʻAmelika. Kakai poto. Mātuʻa e kau Siu, mātuʻa e Solomone. Ko ia. Smart. Fiemaʻu ʻa Tonga ke ʻi ai haʻatau kau advice. Kau Siaina. Pe te nau hū ki Fale Alea mo meʻa ka tau fakataha mo ʻenau emperor, mo ʻenau meʻa, foʻi meʻa ko ē ʻoku mau fiemaʻu, foʻi meʻa ko ē ʻoku mau fiemaʻu, pehē mo pehē, ē? Mou toʻo e meʻa ko ē, tāmateʻi e moʻua ko ē, ʻomai 500 ke ʻai ʻaki ʻemau meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē. He ʻoku mou maʻu ʻe moutolu e 500 he taʻu ki he taʻu ki he taʻu, 500 million. A year, every year. China, China have it. China, China. Ko ʻetau meʻa ʻe fai ko e feinga ia Siaina, ke tau ō mili lolo honau vaʻe ke homo mai e silini. ʻOua te tau ō ʻakahi he te nau ʻalu nautolu mo e paʻanga. Don't do that. You know how to talk to China. You know how to work with China. Ko ia. Ko ʻetau tāpuaki ia naʻe ʻomai mei langi. Who give you that? The God give you China. And you turn around. Hā e meʻa naʻe hoko e palēmia kuo ʻosi. Naʻe lau ʻo ne fehiʻa, mo fehiʻa ʻi Siaina. ʻOsi ko ia pea ʻalu ia ki Siaina pea haʻu ia ʻo fakaʻatā e kau Siaina ke haʻu. Mahino? Ko ia. Ko e fiha naʻe ʻange he kau Siaina ʻi lalo. Lalo tēpile. Ko e meʻa ʻoku tau tuku, ʻoua te mou, don't talk about China. Ko ia. Ka poki koe ʻa Siaina, ʻikai te ke toe lava koe say no. You know what I mean? Tuʻu he taimi ni e Fale ʻAisi, ko e ka ai ha ta aʻu ki Tonga e ta kemipeini, ʻosi ʻi ai ʻeta kau sponsor ʻataua ko e kau Siaina. Te nau tokoni nautolu, te nau saiʻia lahi ʻaupito nautolu ia ʻi he China, China, China. Oh, yeah. China is good. Good for you, good for me, good to our family. Tokoni ki hotau fāmili. $1. Pehē mai meʻa ko eni ko e kiʻi tola pē taha. ʻIo, ʻosi lava e meʻa ʻe ua ia mei Siaina. Ko ia. Siaina, Siaina. Manatuʻi pē Fale ʻAisi, fakamanatu mai heni e tokotaha ke manatuʻi pē ke ʻai hoʻo huhu ko eni ko ē he COVID-19. Ko e ngaahi Ko ia. Naʻa ku ʻalu foki ʻo huhu e meʻa. Ko ia. Ē? Ko ia. Masiʻi Sylvester, ʻoku ou fanongo atu he tama pālangi. ʻIkai ke toe fie lave ki ai. Ka fanongo atu he tama pālangi ʻene tala, siʻi ʻoku ou kape atu he meʻa, ko e tange, ʻalu mei hena, ʻave ki he lolo Halaevalu. Ko ia. ʻAve fakaheka ha pōpao, hokaʻi e pōpao ai pē. Tala ia ʻoku fanongo atu tala ʻoku kovi e huhu mo e meʻa. Ko ia. ʻOsi huhu ʻa Pīteni heni. Ko ia. Pīteni mo Kamala naʻa ʻosi huhu. Huhu e kau taki ʻAmelika, kau lotu mo, mau huhu ai mautolu mo e. Masiʻi. Sylvester, ko e meʻa fakamamahi ko ē, ko e ʻikai ke tau fai pē meʻa ʻe lau ai meʻa, fai pē meʻa ʻe vale. Ē? Ko ia. Ko e tau toe heke atu ke fai. Ko e tama ko ena naʻe meʻa pālangi. ʻOku ʻikai ke matamataʻi toketā. Hangē ʻoku matamataʻi homeless. Ē? Ko ia. Mahino ʻo Sylvester. Ko ia, fakaʻofoʻofa ʻaupito e Fale ʻAisi. ʻOku ou tui ko e ʻo lava ia ʻeta taimi ki he ʻaho ni. He ʻoku ʻalu pē foki ʻeta talanoa ʻi Tonga, ka ʻoku ke foki pē foki ʻo fakahoa ki ʻAmelikana. Tautautefito ki he ngaahi polisī ʻoku fai ʻAmelikana. Pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻeta talanoa ki he ʻaho ni. Ta toe hoko atu pē he uike kahaʻu, ʻi he hoko atu ʻeta talanoa ko eni ki he ngaahi kaveinga ko eni ʻoku teʻeki ke ta aʻu ki ai. ʻOsi ʻi ai e ngaahi kaveinga heni kuo ta ʻosi laveʻi. Pea ka ʻi ai pē ha ngaahi fehuʻi ʻa e kakai ʻe haʻu he uike kahaʻu, te u ʻoatu pē ke toe fai ha fakaloloto he ngaahi fehuʻi ko ia. Ka te u ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni maʻau ke fakamāʻopoʻopo mai e Fale ʻAisi kimuʻa ke ta māvae he hoʻatā ni. ʻI he efiafi ni. Mālō ʻaupito, Sylvester. Thank you very much for you, for everything. Great. Mālō. Thank you for your love. Thank you for your kindness. Thank you for everything. Fakamālō atu ki he Tonga kotoa ʻoku mou muimui mai maʻa e kiʻi polokalama. Ko e kiʻi meʻa pē ena te malava, kapau ʻe fēfē, ko e meʻa ena te malava. We can talk, we can work, we can do anything. ʻA ia ʻoku mau fakamālō atu kia moutolu, kau mamata, fakamālō atu Sylvester, ko e fakamole taimi, kei fie ʻalu holo mo au ʻo fai ʻeta meʻa, mālō ta hao, ʻi taua feituʻu. Ka ko e anga ia e mamahiʻi fonua, ʻofa atu kia moutolu, ʻofa atu ki he fāmili, ʻofa atu ki he Tonga kotoa he kolope, ʻofa atu ki he houʻeiki, siʻi haʻa houʻeiki, haʻa matāpule, haʻa lotu, ʻofa atu kia moutolu. Ko e anga e mamahiʻi hotau fonua. Pea ko e anga e meʻa lava, ko e ngāue te malava, ko e meʻa ē te ma fai, ka ʻoku ma palōmesi, te ma mate ki ai. ʻOfa atu kia moutolu, tau toki sio he uike kahaʻu, pea tau totoka, tau tatoka mo e ʻEiki, pea ʻofa pē ke tuʻu vahaʻa ʻEiki ʻa tautolu, ngaahi faingataʻa ʻo e poʻuli, mahaki ʻoku tō. ʻOfa atu kia moutolu, leveleva e malanga, sōfā soifua, kia ora, ka mate, ka mate, ka mate. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava e polokalama ko ē he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu e kāinga hoʻomou kei muimui mai heʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. Pehē foki ki he ngaahi fonua hangē ko ʻAmelika, kuo mou ʻosi poʻuli kimoutolu, kuo mou efiafi. Fakamālō lahi atu hoʻomou kei kau mai ʻi he polokalama ko eni kuo ma fakahoko atu pea mo Fale ʻAisi, ʻi he hokohoko atu ʻema kemipeini ke hoko ʻa Fale ʻAisi ko e kanititeiti maʻa Tongatapu ʻuluaki ʻi he fili ko eni ʻi Nōvema. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e polokalama ki ʻapi na, pea ke mou, ko e ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ʻikai ke malava ʻo ʻoatu he efiafi ni, te ma toki feinga ke ʻoatu ia ʻi heʻetau polokalama hoko ko ē he uike kahaʻu. Fakamālō lahi atu ki he tafaʻaki ko ena kimoutolu ʻoku mou mamata live mai ʻi he YouTube. ʻOku ʻalu pē fika ʻunga mei heʻetau kau mamata ko ē he YouTube. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou kau mai ʻi he polokalama Pulutousa, ʻa ia ko e polokalama ia ʻoku ʻoatu ʻe Fale ʻAisi ʻi he kemipeini ko eni ke ne hoko ko e kanititeiti. Ko e polokalama hoko mei heni, ko e polokalama ko ia ʻa e ʻIkale Vākai, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia ʻi he hoko ʻa e 4 ʻa Nuʻusila ni, mahalo ko e toe pē ha miniti ʻe 35, pea mei heni, pea fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻa e ʻIkale Vākai, ʻo fakaafeʻi atu ke mou toe tune on mai pē hoʻomou ki he polokalama ko eni, ke mou fanongoa ʻa e ngaahi talanoa ko ia ʻe fakahoko atu ʻe he kau kanititeiti Fale Alea ko ia mei ʻAmelika Lahi. ʻoku nau polokalama mai ʻi he polokalama ko ia ʻa e ʻIkale Vakai. Kae ʻoatu muʻa ha kiʻi tuʻuaki ai ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama, pea tau toki māvae ʻi he efiafi ni. Te u talanoa ki he ʻutu longoaʻa ʻa siʻono ʻea, ʻono ʻea fakalata, ʻutaʻanga ia folau ʻeveʻeva, ʻo ka hengi eni mafoa ʻa e ata, tau ʻeva he ki he ʻutu longoaʻa, toli e ʻingano, ʻea mo e pā, mai leʻo e funga, haʻamonga, ʻoku takafaʻa, ngalo takaʻa, aʻu ke ta ʻeva, ki funga na malata, ʻe ki loto koha, mo e ʻilalaloa, fakalongo ki kafa, mo tukunga kauta, ko hoʻo ta ia, laukauʻanga, tau ʻeva he, ki he ʻutu longoaʻa, toli he ʻingano, ʻea mo e pā, mai leʻo e funga, haʻamonga, ʻoku takafaʻa, ngalo takaʻa. Ko e fakamanatu atu pē kāinga, ʻa e ngaahi kautaha ko eni, kuo nau sponsor ko ia ʻetau polokalama, ke fakahoko atu ʻetau ngaahi polokalama ʻi he uike kotoa pē. Polokalama foki naʻe toki ʻoatu he ʻaho ni, ʻa e polokalama Pulutousa, naʻe sponsor pē ia ʻe Fale ʻAisi pea mo Pulutousa, ke fakahoko atu ʻi he uike kotoa pē. Ko e ngaahi polokalama, ʻoku hangē ko e polokalama ko e ʻIkale Vakai, sponsor pē ia ʻe he ʻIkale Vakai. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi polokalama kehe ʻoku fakahoko atu mei heni, ko e ngaahi kautaha ʻoku nau līʻoa pea nau foaki ʻo sponsor e ngaahi polokalama ko ia, hangē ko e kautaha finance ko ia ʻa e South Pacific Loans ʻi Maunu Wellington, pea pehē foki ki Manukau. ʻOku ua honau ʻōfisi ʻa e kautaha ko eni, ko e South Pacific Loans, ʻa ia ʻoku pule ai ʻa Sitaleki Tupou, te ke lava ʻo fetuʻutaki ai ʻi haʻo fiemaʻu ha paʻanga, ke fua ʻaki e ngaahi kavenga, pe ko e totongi ʻaki ha moʻua, pe ʻave ki Tonga, faʻahinga fiemaʻu paʻanga kotoa pē te ke fiemaʻu, te ke lava ʻo fetuʻutaki ki he South Pacific Loans. Ko e fika telefoni pē ena, fika telefoni ia ʻe fakamoʻui, 0800 88 98 88. 0800 88 98 88. ʻA ia ko e fika telefoni ia te ke lava lea ai ki ha taha e kau ngāue ʻi he vaʻa ʻi Maunu Wellington, pe ko e vaʻa ko ia ʻi he Cavendish Drive ʻi Manukau. Manatuʻi ʻa e fakalea ko ē ʻoku ʻoatu mei he kautaha ko eni, ko e ha faʻahinga fiemaʻu pē, ha faʻahinga fiemaʻu paʻanga pē, ki hoʻo fiemaʻu fakafāmili, pe ko ha faki paʻanga ki ai ka meʻalele, pe ko ha faʻahinga paʻanga pē, te ke lava ʻo kole tokoni ia, pea mei he South Pacific Loans, te nau lava ʻo tokoni atu kiate koe. Ko e kuo ʻosi taʻu foki, ko e tui kuo ʻosi taʻu ʻe taha ʻa hono hanga ʻe he South Pacific Loans ʻo tokoni ki heʻetau ngaahi polokalama. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi, pea meiate au, kau maʻa ʻa e ngāue ni ki he South Pacific Loans, tautefito kia Sitaleki Tupou, pea mo e kau ngāue South Pacific Loans, ʻi hoʻomou kei tokoni ki hono sponsor ko ia ʻetau ngaahi polokalama kehekehe ʻoku ʻoatu pē mei heni. ʻIkai ke ngata ʻi he South Pacific Loans, ʻoku fiefia foki ke ʻoatu fakamālō ki he Faustina Construction. Ko e Faustina Construction, ko e kautaha langa ia ʻoku ʻi nau Salt Lake City, Utah. Ko e kautaha langa ko eni ʻoku nau tokoni ki ha faʻahinga ngāue langa pē. Tatau pē ʻi he laʻisima, pe ko e langa ha fale, pe ko e landscape, pe ko e fokoteuteuʻi hoʻo laʻisima ki ha faʻahinga teuteu pē, ʻoku nau lava langa ʻa e hoko ko e fale, nau lava faʻahinga ngāue pē te ke fiemaʻu fakalanga. ʻOku ʻosi maau ʻa e ngaahi meʻangāue ko e Faustina Construction, ke nau malava ʻo fakahoko e ngāue ko eni maʻau. Naʻe ʻi ai ʻenau promotion naʻe fakahoko ʻi he lolotonga ko ē hoʻomou winter ko ē ʻi ʻAmelika, ʻa e snow, ʻia hoʻo fiemaʻu ngāue te ke lava pē ʻo fetuʻutaki kiate kinautolu, fua pē hoʻo material ʻe koe, ka nau leipa taʻetotongi maʻau. Ka ʻoku ou tui mahalo kuo kamata he taimi ni ʻa e faʻahitaʻu ʻe hoko mai ke mou lele ki he faʻahitaʻu ko e summer. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻoku nau fai, ʻoku fakahoko pē ia ʻi he taimi ko ē winter. Pea ko ʻene haʻu pē ko ē summer, ʻoku nau lahi leva ʻenau ngāue te nau lava ʻo fakahoko ai. Ko e Faustina Construction ia, te ke lava fetuʻutaki ki ai ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600, ʻo lea kia Sione ʻi haʻo fiemaʻu ke tokoni atu kiate koe ʻi he ngaahi meʻa fakalanga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kautaha ko e Nonekiti Kava Trading, ʻoku ʻoatu maʻu pē mei heni ʻa hono tuʻuaki ko ia kiate kimoutolu ʻa e kava ʻa e Nonekiti Kava Trading. ʻOku ʻikai ke toe fehuʻia ʻene kona, ʻene maʻa, ʻa e lelei ko hono ngaohi e kava ko eni, ko e kava eni e fāmili Lisala, pea mei Leimātuʻa, ʻoku nau tō, pea nau tauhi, pea nau ngaohi, pea fakamōmoa, pea fakamilemila ʻo tufaki atu. Nonekiti Kava Trading. ʻI Nuʻusila ni, te ke lava fetuʻutaki ʻi he 021 0244 9168. 021 0244 9168, ki haʻo fiemaʻu ʻo kava ʻi he Nonekiti Kava Trading. Sia toa te ne malava.